Ech sinn d'Vanessa an ech probéiere mech ëm d'Projete vum Arts Team ze këmmeren, dat heescht déi ze koordinéieren. Dat sinn déi Projeten, zum Beispill d'Workshoppen, déi mer organiséieren am Virfeld vum Festival an awer och eise grousse Binôme-Projet. Eng vun de Missioune vun der Associatioun ass jo fir jonk Kënschtler z'ënnerstëtzen, ob dat elo Museker sinn oder Konschtkënschtler. A vun dohier hu mer e Projet op d'Been gestallt, wou jonk Schüler, Studenten d'Méiglechkeet hunn, mat engem etabléierte Kënschtler zesummen e Projet op d'Been ze stellen. An do hu mer 8 etabléiert Kënschtler fonnt, déi sech dëser Missioun ugeschloss hunn. An all Duo, deen dorauser entstanen ass, kritt fir de Festivalsite een eegene grousse Schëffscontainer, wou se hire Projet herno kënnen dran ausstellen. Da koordinéiere mer och en anere Projet, nämlech de Projet mat de Big Installations. Do hu mer elo Architekten an awer och fräischaffend Kënschtler fonnt, déi grouss Installatiounen um Festivalsite opriichten. Dat kënne visuell Installatioune sinn an awer och praktesch an nëtzlech Konstruktiounen. déi dann um Festivalsite herno dozou bäidroen, dass de Site einfach verschéinert gëtt an dat Ganzt méi interessant gëtt a ganz vill Charakter a Charme kritt.